Bagasan minggu sadarion imasian Heber 10 tolu ayat pitu satu ayat 10 pitu rap mahita ubi gisa ingot hamuma akka na manguluhon hamu na pabuahon hatani debata tu hamu ujung ni pardalanan nasidama bereng hamu jala tiru hamuma hapor seaon nasida. Ia Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion laos idorodi salileng lelengna. Unang maulo hamu elai laon ni poda naragam jalan lain. Ai patut do marhite-hite asini roha gabe togu roha. Dada marhite-hite parpanganon naso marguna diakka na mangaradutisa. Adong do dihita langgatan dang marhuaso mangaton siani akka na marhalado di udung-udungi. Ai di balian ni parsaoranido ditutung sibuk ni akka dorbia. Dung dibuat situani malimu dari tubagasan bilut nabadia alani dosa. Songonido nang Yesus. Di balian ni harbanganido ibana marsi taonon asa di parbadiai bangsoi marhite-hite mudarna sadiri. Di baheni tada poton maibana tubalian ni parsorani mamorsan haliaon nai. Ai dangadong dihita dison hutanahot. Alai dilului rohatta do naro sogut. Marhite-hite ibana ma ta pelehon tok-tok tu debata pelean puji-pujian. Ima parbue ni bibir akka na marhato poton goarna. Alai unang malupa hamu mabain na dengkan dohot mangulahon asini roha. Ai dihalo mohon debatado akka pelean na songoni. Tangihon hamu ma akka na manguluhon hamu jala uloy hamu manasida. Ai nasida do majagai todimuna. Laos nasida do maralus sogut. Naeng mamarlas ni roha nasida disi unang mardongan hoi-hoi ai dang uli munai. Ima sahatna. Urian itu hatta si adonggo suku-suku rohaku uju majah turpuhon. Dia pitu taringot tu uluan. Dia 10 pitu pe taringot tu uluan. Mulu dia pitu ikat takas do disi ingot hamu ma akka na manguluhon hamu. Dia 10 pitu tong do diok tangihon hamu ma akka na manguluhon hamu jala oloy hamu mana sida. Hira taringot tu kepemimpinan tonani Apostel Pauluson itu Ibrani. Jala molo adong songosada maguara lao hitajo tu tiki tu partikian uju hataon di pasahat tu ruas. Ibrani. Dak songono do beda. Tangok perpunguan na songonon. Si patadang adong jabu ni akka perbarita nauli. Lao halahi tu inganan. Si pata marborngit di hutan nasada. Si pata marborngit di hutana. Tak songok kita songon na teratur. Ganup hari Minggu. Nga hirana tabu sonari. Jala ado horwa ubain na masai di hari koton Apostel Paulus asa manaringoti hata uduk.
uduk hamu, ingot hamu ma akan namang uluhon, tangihok kamu, molo di bahasa Yunani, sema mo, taat, tunduk, diuray, mabigi, maparrohahon, mangatusi, jala, mangulahon. Hirana tabodo hami, akka padita majahatur puhon. Dangi, hirana sutabodo pakilala muna. Kan, apalagi molo adong status sosial muna tumibo. Kan, para dongak kamu. Kan itu. Nah, adong parbinotoan muna tong natumibo siya kami. Ay, buado ikot tangi honot to namat taon. Buado ikon ingot tu pangula na so hona dak ko Bartulomo ni Rohamuna. Dak songon pangula na ni tagam na ni hirim muna. Buado. Alai ido sian Itali do Apostol Paulus manongo surat to Ibrani. Jala jemaat Ibrani itu salah satu yang didirikan oleh Apostol Paulus. Berbeda dengan jemaat Roma, mulu jemaat Roma dan Apostol Paulus na pajok-jokko ni. Alai sian inisiatif nasida do. Na parjolo si ngotottara molo pe hita mangingot akana manguluhok kita ra didok muse dison di ujung ni pardalanan nasida anggon borak matu aka pangula. Jadi molo pangulaon, molo di masa perjanjian lama, adong ma para imam. Alai adong gotong aka pangula di Bagas Joro. Ima aka keturunan Lewi, keturunan ni si Harun. Jaladang boy ya so pinopar di si Harun, na boy gabe pelayan altar. Ido ubayan adong perpuluhan. Ay marsaladon waingon, songon ido ison, hati-hati tu poda, tu ajaran-ajaran. Ya. Perpuluhan itu bukan untuk jemaat. Menurut ajaha di buku Nisi Musa, di ulangan Tarlumobi, di opak Musai, perpuluhan itu untuk pendeta. Allah membiayai aka pangula keturunan Lewi. Ay subui mangula keturunan Lewi, iya so. Tu namargoar ritual ni ugamo. Nah jolo kan dak tubuh dope Yesus di perjanjian lama. Jadi hidupan na apala imam-imam besar na jolo namoran apala morahiat. Imam-imam besar di Sanhedrin uju di perjanjian lama. Ay takas duda, ay mulu 10 sadahalak kamu memiliki pendapatan 1 miliar 1 bulan, iliok kamu mah perpuluhan tuau, ngasa miliar 100 juta rayo kan. 10 sadahalak perpuluhan na. Buama mulu 100 salah. Ngeri deh. Jadi nasongonod do konsep ni Apostol Paulus tu so laladang. Ai Apostol Paulus
maseta kasdo pelean. Pelean ini dua tujuannya. Parjolo lao pajongjong bagas joro. Ima ujui di Jerusalem. Napa duahon tuwakka na kurangan, na marsahit, na subui, na swadong penghasilanna. Jadi tu diakonia. Ido sasaran ni, ido tujuanna, ido goal ni aka pelean. Durung-durung. Alai sonari, ido ban na di turpuhon, masai takas di dok, unang olohamu ela-elao ni poda naragam jala na lain. Tabahem majo otokritik tu dirita. Termasuk mau dari Palembang kay nata. Wado sebetulnya. Asa haru takas juta ida. Taringut tu. Ulaon panesaun ni dosa. Dang di bagas joro. Uju di perjanjian lama pun segala korban-korban persembahan ditutung diduru, ini kan? Dang di bagas joro. Yesus pe dang di bagas joro. Di luar. Alani konsentrasi di gereja tidak di dalam gereja. Ikut tuduru do. Saunari konsentrasi di gereja itu dia. Adong dipikiri huriat tahun, ngasono kapena masa dia ka ojol. Ngasono kapena masa disiadui. Ngasono kapena masa songonon. Ngagoda kape di daerah pinggiran kota Bandung ini yang susah untuk sekolah. Yang susah untuk memperoleh makanan sehari-hari. Au sipata mulo sermon atau ema songono dope ngasongono spirit ni sudi. Adanya teh kadang perhaladu ai mulo makata kita disermonkan soal-soal buado ina, bua naposo bulung, bua tu kantor pusat pelean, buaon. Danga dong beha masuk kondisi-kondisi yang di luar gereja, menjadi pergumulan gereja, menjadi bagian dari panggilan gereja, menjadi pertaruhan iman gereja. Kondisi-kondisi di luar gereja. Odo ubain na di do Apostol Paulus, ingotamu aka pangulai. Tangihok kamu. Ala nasida dang mangula di bagas jor. Mangula siyak kutatuhuta do. Majupangi aka na adong persoalan hidup. Sema nani do ni Apostol Paulus dison ingot hamu jala tangihon hamu. Mulut tak marningot kita berdua-dua ti. So nai dok ngai godang do nani ingot sian amat tahun alai nanggu sada ngat toropi di hamu ti. Danggo sada dang bui sitiruon ni na. Kan alai dong gotong dang godang di patari dahon amat tahun uju di ngoluna. Marsada dua tolu do alai. Ikusiti ruod do napi nama sana. Nabi na enna. Marningot adong do sabutullah nanek pasahatonnya Apostol Paulus na margoar
teodisi. Molo diingot tamu aka pangula, aka uluan, hiradak tusi, nanay pasahatom muna. Alay, isedo nani haporseam muna. Iduban na didok dison, dimulai Apostol Paulus, ya Yesus songon inatuari, songon isa darion, lausido rodi saliling nililingna. Dang muba, dia tidak akan pernah berubah. Teodisi, di guarimat teodisi, ajaran ni Apostol Paulus, manaringoti, tuksongo dia pena masa, ingot tamu tarumuwi di ujung ningoluna, inna teodisi ni debata, bagak, denggan, uli, manang na roa, manang na negatif, manang na positif. Pangalaho di pangula, na mangulo kamu, ingot tamu may. Buasa, asabuy buano muna tu debata. Asabuy adong otokritik dihita. Iwan na idok, unak kolan na tabuy, tapungut. Unak kolan na tabuy, talang. Unak kolan na tabuy, tasobur. Alay, ikut do parsia jaratta, akka naso denggan, naso tabu, naso tarjalo hita. Ingot. Jadi lapatanna, ingot tamu ni Apostol Paulus, di son, di ujung. Na pasahat todo, naikon adong kepastian do jaminan sian parhalado, siap pangula, siap pimpinan, sian uluan, nah ikon memiliki karakteristik yang konsisten mardalat di bagasan pangajarion, paniruon, tu pabainan ni Yesus. Alay, itu konsep ideal ate. Ra ngapiga pedita narotuson. Sejak reformanda dibentuk. Mubah-ubah doa deh. Kan? Si pata molorau tujuh disiater rope pitu tahun mengajar, roau tuson terbinege, aduh pendetanya gini. Nah. Kedangi? Jadi moloro iba iya dong ma tarumubi inahan naon. Ai laso ya mu pakai amangati. Nah. Kan? Roh glorious. Kan? Agak ini diskusinya, agak seru diskusi ini glorious. Iya ya, tar iya na do nangalay nga binoto. Ay basa dak ya hamu marjamida. Apa nga isok kamu tar nina. Kan itu. Teodisi dangulo debata mangupat manang na pamatehon, pangulanay. Itu lapatan ni Teo. Teo itu artinya Tuhan, disi dari kata dait, dike, bahasa Yunani itu keadilan. Alay mulu di bahasa Batak, di Guari, bisu. Debata namar bisu, ima Teo disi. Alana buah. Asa unang marsigatu kamu, tu manang ise, ia so tu Tuhan Yesus. Asa unang absolut, unang gok, unang kibul haporsyaw muna, tu manang ise, ia so Tuhan Yesus. Itu na ise do ale-alet, ale-ale na sumuro. Aise na pamasaho pamderita tu hita, Yeso hita. Dongat tado. Hayana so tatadda na daw siya kita. Dan masih tadaan dakya makatay. Saya tahu pun gak apa profesi dia. Manang na dia. Hayay mabaik hasiga tu kita. Akan hasiga.
Hai hamu lam jono akaina balam si sigado kan? Si pata do kan? Gumungan ngado masih padengganak kan? Dangi? Nah. Alai mulu tardao ai lasdo rohani ina reformanda tu ina Palembang nuai ala rohamu dang masih tadah kan? Akan ada yang gemma tabu. Dangong nasigan no mulu pajupak kamu. Bedangi? Ada dang masih tadah kamu dupe. Dangong gope parningotat Tuhan. Dang nabui dupe ngoton ni halak akan adi reformada kamu. Lama dang mungkin dupe tangi honon nahamu. Para reformanda pe dang mungkin dupe tangi honon ni Palembang. Sok ini nak Palembang dang bui dupe tangi honon ni reformada. Bedangi? Ima guarra Teo Disi. Tarungobi tu akka uluam muna, akka dongam muna nani hoholongani, tangi hokamuma, akka na pinilit ni debata, jala, nahu, olo, mamaritahon barita nauli tu debata. Sipata memang Apostol Paulus sangat banyak toleran. Di Filipi pe hidup gimana di? Apapun motivasinya, sejauh Injil diberitakan, haleluya ina. Di Filipi ada. HP sakap muna, sakap nadenggan, sakap memperkaya diri sendiri. Sejauh Injil diberitakan, haleluya. Aima Teodisi. Dak pola ikut sude, na masa dihalak, na adong dihalak, pola tahatai. Gabi sipata gabi rikot dihita. Ay sipata do kan, ngayang hubige sa deina, do ama, kan? Dang adong rikot na dihalahi, na masa didongan na, adong mana dapat, idok ko na to, na dapat siya na, duwi-duwi amatay, ninna. Roh matay, ay sedibo to hoin na. Ono dadak to hoin na, gabi marbeda halahi. Dangi hamu marbeda tu, ama marbeda tu istrina, istri marbeda tu suamina, hape song nanggo sautiknya dapok muna. Na donggo dongam muna, madapot sada pangomoan, sada berkat. Jadi asa haru takas. Songo dia do pardalan nihuria marhite-hite hita. Alai sada Teodisi muse dan ditaringoti Apostol Paulus buado konsekuensi buado korhoni pangalahoni akka na mamaritahon jala na manguluhon molo dang khobar tu lomo ni rohani debata. Dang dong. Dia malapatan ni. Dang dong hak nihita manguhumi. Jadi di bagasan konsep Teodisi, boido hamu menderita, roh parsitaunan tuhamu, sian parbarita, sian uluan, alai dang boi. Bayanom muna balos ni. Tong dodang bui. Jalo muna. Jalota pangalahon na susuman. Jadi kita enggak bisa melawan. Alai dang bui hita. Majalo. Disodo pengalaman penderitaan alanido pengalaman empirik experience pengalaman na nyata
ni apostol Paulus taringot tu perdalanan ni akka pangulaonna, pelayananna, danga dong nanggo saotik di jalo iwana nadengkan. Digaji, tak gaji apostol Paulus. Iba ini mana tedda majahit tedda dukuni di gaji si bana. Danga dong, hei bana ipuji daong. Itakup dipenjarakan doakan asing. Meragam penderitaan. Alanido tuhita na di reformandaon, aduh tamu na di Palembang deh. Kan? Apostol Paulus ima sada apostol na makarikoton sada bentuk konsentrasi ni haporseao. Jadi songon na adong di akka hita molidok kacamata kuda. Fokus unang melebar tumanang nahasing. Asa dapat tita ujung ningolu nagabe pasu-pasu di ngolutta do diaka na asing. Sada nama saya di hari koton apostol Paulus taringot tuhuria na naik kodo adong di tonga ni huria akka halak nabui makatahon tu uluan tu pangula alanido mucat di apostol Paulus nani guaran na suksesio apostolika. Pewarisan ni haporseaon ni halak Kristen dakkolan sian pangula. Molo dibahasahon nuaingot di tonga-tongata, tokoh spiritualitas tidaklah hanya agamawan. Tokoh agama belum tentu dia menjadi tokoh masyarakat yang diterima dan langsung merasa damai masyarakat. Kondisi tanuaingon itu. Danga dong be najolo songot tokoh ni persekutuan gereja-gereja di Indonesia. Songon uluan ni sinode. Nah uju haluar. Poda sian ibana. Oh tahe. Gumodangan nuaing di BG di luar. Bukan nasihat dari para pendeta. Tapi justru dari non pendeta, non situa. Jadi lapatan ini buah. Anggoma dok ya puji Tuhan. Asalam makin banyak orang-orang yang memiliki kedekatan dengan Tuhan tanpa melalui para pekerja. Lapatanna hehe maham. Langsung maham. Tiup pamuma Tuhan. Mulana jolo majah bibil pedang boi ruas. Uju so adong Protestan. Dang boi kan majah bibil. Iko pastoro na pasahaton hatani ribata majah. Martangyak pedang boi. Kisau nari
saatnya reformanda menciptakan kemampuan-kemampuan iman di anak-anak, na poso, na tua-tua doho sude. Songo dia pena masa, dia ka parhalado, justru kemampuan spiritualitas jemaat akan sanggup membentuk arah niaka pangula. Buah hamu akka inahanna, buah SPH, buah naposo bulung, buah Ruth, buah Abigail, buah Glorius. Kalau dia memiliki satu arah spiritualitas yang baik, semua akan mengarah ke situ. Molo adok pe, mani bila kepadita, au madok karena kalian pecah. Tidak ada kekompakan jemaat. Ada yang cari muka ke parhalado, ada yang cari wajah, adong nasongonon, pajonok-jonok diri, do, asa harus dipuji padita, asa harus songonon. Ujungnya suka-suka pendeta sama kalian. Alai mulu kompak kamu. Dah, masada kita. Tak pasada dujo diri kita. Songonon jota baik. Ngabuau. Tangga dong. Bukti note? Saya mau sukacita sekali saya pada tanggal 23 Agustus Natuari. Alay na lumunan roh ako. MPP, reformanda lo yang di situ terpampang. Alay saja maruas ni reformanda na rotusi. Berapa? Adong malah adong na bernada negatif. Aduh PP malam puji-pujian luar biasa kan. Nak pesi yang agak tampil di situ Tom Jul, kan? Dengan ada kuartet, ada duet dan lain sebagainya. Wah bertambah-tambah. Alay. Waduh. Di tengah-tengah keadaan yang begitu, sangat mudah bagi kami pendeta mengelak-elak. Memecah belah. Sonari matikina ya, di reformanda ini kembali pada kesatuan roh. Nggak sanggup kamu melampaui trotoar, pajong-jongon, ipatari daw Tuhani, ala ni sada rohamuna hirana satod di hamusudi. Iban na so adong siswa bulu di reformanda, adong sudido kan? Nangok siswa bulu nion, ramolo di Palembang adong ko siswa bulu ade. Anggo di reformanda dang adong siswa bulu. Sekolah minggu cari dana dapat. Bahkan ditaklukkannya HKBP Menteng. Naposo bulung, sabuga ditaklukannya. Glorius ada di Jakarta. Santai-santai dapat di atas 100 juta. Apalagi mainahan nah. Mutiara doh mas masuk tuh. Adopsian nih nahan naon 1 kilogram mas dangi. Duh, dak persiamu 1 kilogram. Batangan. Itu dupi batangan naik. Itu. Ala ni sada to dimuna dakolak kamu bergerak, orang-orang luar juga tergerak. Ini marmer ini. Aduh, ketua panitia Happy Sireti. Ada reuni di Lampung. Datang teman saya, cucunya pemilik marmer. Yang pertama kan di Pringseu Lampung. Kau lagi bangun gereja? Iya. Tolong marketnya? Iya. Saya sumbang ya. 1.000 meter marmer. Berapa 1 meter? 600.000. Ambil di Palembang gratis. Lucu namun saya. 75 juta biaya angkut. Maka tahta itu ruas nih Huria Ison. Inisialnya RS. Asia nau masa truk tronton nina. Dukonido dua truk nina.
Kon itu lu truk tronton itu lu truk go. Bah. Alani to di muna. Spiritualitas muna. Lau mo pajupang dongan. Bantulah, ada gini. Kasih alamat aja bangin nah. Alamat apa sih kau bantu bangun? Ya alamat bangin nah. Alamat apa? Alamat di Mojokerto, gudangnya marmer itu. Lalu alamat di Bandung. Tabayak ko de marmeron, nanggo sa rupiah dan keluar kita. Malah masuk 75 juta. Alanya spiritual. Jadi nahu maksud di sini songonan idok ni Apostol Paulus di pasat akka uluan akka perbarita tiop pamumai ima na soal ada kelakuannya picak kamu. Bahasa perbedaan ngaudok nakin mulut tabain rekonstruksi imajiner dakot padita dakot pangula uju ni hataon di pasahat di berani marlawat deh jadak pola terida pangalahona padangi Aisyah Dario di son marsogot nga di Cimbeluit sogot nai musim nga di Lembang sogot nai musim nga di Palembang jadi alay sonari nung stay kan nung di Sadenganan nunga di Reformanda, nunga di Marta Dinata, nunga di Jalan Jakarta, ngadong Jabuna, Jalan di baik kator raja ladong, ngatarida, ngatransparansi. Ngarikot Parjolo Reformanda ini untuk memulai hal yang baru. Ada autokritik bersama. Mulak muse tu kesatuan tu hasadaon, dakolak kasadaon ni rohana pitan tari daun muna. Semulai 2007, 2010 sada. Hasadaon ni todi. Martokar hamu alay akrab. Badangi? Molo marapot apalagi ang makai panggabian na juro. Alay duko sidung rapot. Ihaol. Hai. Inang borsi maju ta inang borsi la sude. Alay saunari na senyum-senyum alay huida. Senyum munafik ini kebanyakan. Mari baliklah. Mari kembali. Unang olo hamu takas di paela-ela. Alay olo mahamu marsadani roha aladong narikot idomu. Tabain, tahun naro mungkin. Mata na ama, tak na ina do dia. Ay masay ulido molo adong di pamasa songon malam puji-pujian ni ay ina pi adonggo te ama pi adonggo kan alay unak kolon glorious be na dasya ti rupi glorious atong ina ana ama mabay songoni asan non ama ina pe mabain supaya glorious tambah hebat imana guarra adong ibagasan teodisi selalu terjadi simbiose nina. Saling mengisi, simbiose mutualistis. Kan? Ido, molo nunggo songni. Boy man no muse berubah akka na adong hobar bagasta, hobar hutata, hobar kota, hobar huria. Boy do hita songoni? Reformanda. Marsi haolongan. Martangyak kita. Puji-pujian madiho ode batanami. Boy matutu ingoton ni ruas ni huriam akka pangulana. Diwujui. Tangihonon. Ala tung masayuli pabayanan nasida. Ululuja. Tak tinggal di Sadenganan. Sonarion ngamas say tabu akka pangula. Alani niyan martaba-taba ma akka pangalaho na lumehan na muli. Boy saor
roha to di pikiran dohot ruas ni huria. Jala di watanami makka molati hodohami. Ay nungahuhi lalahami. Nasada 2 bulanon. Boy masa nasongoni di tonga-tonga ni huriamon. Tenggana kasitua. Padita. Saksongoni akka uluan nikor. Akka guru di sekolah minggu do naposo sudeta he Tuhan. Alani rap mahami mangido hotca. Tabai mai o Tuhan. Nasiak ko asalam margugo jalalam tang. Hapor seaon ni sudi ruas ni huriami. Jala boi di son o debatanami ala asini roham holong ni roham. Ro punguan ina sian Palembang. Martaba-taba matutu hinauli ni pasu-pasum tunasida. Leon hahi pasod dohot las ni roha. Jala mula-mulak kalahi. Mana bayak kana uli ma tutu di huria di Palembang. Songon edde nasida pakke matutu nasida. Asih maroham marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.